Tamatta minitaqarnata inuunitsinni annerusumik minnerusumilluunniit pikkunartorsiornikuuvugut. Ilaqarpugullu allanit inuunerminnik sakkortunerusunik aqqusaagaqarsimasut. Inuunerli uninngaviunngilaq, inuuneq ingerlaqqittarpoq. Unnuk manna tamanna oqaluuserissavarput. Niels Thomassen, tikilluarit. Eqqaasitsissutigissavarput tassa unnummut oqaluuserisassagut sakkortusinnaammata, taamaammat Tusaannga 8011-imut sianerfigineqarsinnaavoq, 1899-imulluunniit sms-ersinnaavusi. Nuunu kaffisoqatigalugu aallartippoq, isiginnaarluarisi. Niels Thomassen, 58-inik ukioqarputit, Upernavimmiuuvutit, arlalinnik meeraqarputit, VVS-teknikerit ilinniagaqarputit, nuliaqarputit. Siullermik imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Uanga soorlu oqarnittut Upernavimmiuuvunga, taava arfineq-marlunga qatanngutigiit, taavali taamanikkut Illoqarfimmi ineqarpugut. Taavali imaattumik pereerama taava soorunami nuliartaarpunga, taava nulianninngaanniit tallimat meeraqarpunga. Taava maanna marluk meeraqarlunga, taava taakku sioqqullugit ataatsimut erneqarlunga. Tassa Upernavimmi meeraavusi, illoqarfik anginngilaq. Qanoq eqqaamavigit? Taamani meeraalluta mikivoq, ila soorunami, kisianni uagut meeraagattami sammisagut taakku soorlu ilai maanna maqaasisarpakka, soorlu aput, aneerneq, pinnguaqatigiinneq, illit sanileriiaalluta, maannatut naaporiilluta, taakkua, ila taakku maqaasinartut, taakku eqqaamavakka. Kisianni taamaakkaluarluni imatut ataqatigiinnermi imatut soqarpianngilaq, kisianni taamaakkaluartoq. Ja. Atualernerit Upernavimmi qanoq eqqaamavigit? Taamaallaat eqqaamavara qiallunga immaqa taamaaginnarpoq, kisianni imatut annertunerusumik eqqaamanngilara atualernera. Taamaallaat ilinniartitsisut ataasiakkaat eqqaamavakka sunniuteqarnikuusut uagutsinnut annertuumik. Qanoq? Soorlu qanilaarnani tunissartut, taavali nassuerulaarinnittartut, soorlu taakkuuneripput eqqaamasut immaqa. Arlaqanngillat. Kisianni aamma tupinnartumik taakkua ilinniartitsisut qallunaat nunaanninngaanneerput, taama pinnittut uagutsinnut. Taanna malunnarpoq allaqitaa. Asanninneq inuuninni meeraanerit immaqa siullermik eqqarsaatigissagaanni, asanninneq qanoq pinikuuiuk? Eqqarsartarnikuuara taanna asanninneq. Aamma uagut ataatsimoorluta eqqartortarnikuuarput. Qatanngutigiinnut kingornatigut. Imatut oqartoqarnerpoq. Asavak imaluunniit eqitaarinnittarsuunngilagut, anaanarpullu eqitaarnissaa qanoq itteerivarput soorlu taamaappugut. Taava oqarnianngilanga nalillutigit kisianni imatut ulluinnarsiutigisassuunngilarput maannatuut ila oqartanngilagut soorlu taama. Ja, taanna. Ullumikkutullu inngilaq. Ja, taanna oqaaseq. Ja. Soorlu maani meeqqakka qanerilaarlutillu, imaluunniit arlaannik sulaarlutillu asavikkit soorlu eqitaarinnillutik ila soorlu taanna taamaappugut. Kisianni meeraagatta una aamma. Immaqa aamma taamani kisianni taamaattumooq immaqa. Asik. Aamma 80-ikkut peroriartorlugu aamma asanninneq tusaaneq ajorparput. Ja, ila. Tassa, ja. Ja. Unami qatanngutigiillusi alliartornersi qanoq eqqaamavigit? Uagut qatanngutigut arfineq-marluuvugut taava uanga akillissaallunga. Taava immaqa nalunngilarsi qatanngutigiit soorlu immikkut ataatsimuukkaartarput ila soorlu angajullersarput tullialii. Taava tullia soorlu taava akillassaagama qeqqaniikkama, imatut attaveqarpianngilanga imatut qatanngutinnut, taama amerlatigigaluarluta. Soorlu nukarlersarput angajinnili ataatsimoorput. Soorlu taamatut taava immaqa aamma immikkikajaaq, taama oqarsinnaanerpunga aamma immikkikajaaq imaattorneqarama soorlu. Pineqarama ataatininngaanniit soorlu nukatsitarilinga imaluunniit. Taamatut pinerillunga, ila. Qatanngutininngaanniit avissaartillunga taamatut. Qatanngutigiillu taava atarpiarnikuunngilasi? Ja, soorunami ataatsimoorpugut taama amerlatigigatta tapeqatigiittarpugut kisianni imatut aamma ataatsimoortorsuunngilagut uanga eqqaamasanni. Immaqa akileraarsinnaagaluarpaannga immaqa kisianni uanga eqqaamasakka taamaappoq. Nielsi, meeraanitsinni qanigisaqakujuttarpugut. Illit nammineq eqqaamasannik kimut qaninnikuuit? Atuaqateqarpunga ataaseq aamma oqarfiginikuuara, illersuisera atia ataatsinerpaavik. Taanna attaviginerpaavinikuuara, ataaseq atuaqatit. Atia taava Finn Ezekiassen taanna. Taanna uanni angini marluunnikuugatta uanga mikisooraangama taamani meeraagatta. Tassa imaakkat Finnili uangali. Uanga Finni. Tassa aatsaat pineqaraangama Finni ikaltarami. Ja. Meeraaninni aqqusaakkatit arlaatigut unamminartoqarnikuupput? Ja, tassa taamanikkut eqqarsaatigigaanni kiannatigit, ila taamanikkut soorunami eqqarsaatigigaanni immaqa ulluinnarsiutit isigisimavagut immaqa kisianni imaluunniit inuusuttunngorluni takusinnaallugu qanoq ittuusoq aportinnartorujorujoq soorlu. Imaattoq. Nalinginnaasutut, oqarsinnaavunga nalinginnaasutut immaqa ilaqutariittut pinnginnatta. Pinnginnamik. Taama oqaratta immaqa. Angajoqqaavunga. Soorlu qanoq? Soorlu imeriittoqarfimmiuuvugut taavali annersaanneq. Soorlu nalinginnaavoq, ulluinnarsiutaavoq. Taamani eqqaamasanni taamatut pisoqartillugu qimaaffissaqartarpisi? Illapput type 16-igami. Nalinginnaasumik immaqa type 16. Ini ikkavik taava qalia tassa. Taava qimaasinnaavoq qaliamik. Allamik qimaaffitseqanngilaq. Nielsi, taamani meeraagassi ullumikkutullu psykologit ersareqatiginngillat. Ja. Atuarfik taanna qimaaffittut taama atortarsimassavat? Taamanikkut arfininngannik atuartaratta. Så immaqa assersuutitut taaginnarsinnaavara ilaatigut, soorlu atuaqisaanerit naamik atuartitsiniarlusi ullumi soorlu arfininngami. Taava misigisinnaasarput ajornerpaaq taanna atuarfimmut atuariartoqqisaanngikkaangatta. Taava ila imaattorfigisaratsigit, eqqissimaarfigisaratsigit taavalu uaguulluta atuarfimmiittaratta. Taavalu tassami. Tassami, tassami takusaqarsinnaanata. Taama. Taavalu aamma atuarfimmi eqqaamasarpara taamanikkut maani pakkaqartaratta. Taava timisiaq killit tamarmik ila taanna taakkuusaramik. Taava uagut ilisarnaatigisarparput ilaqqatanngitsigigunngooq taama kisianni oqartarput. Uagut katersisaratta taakkuni inerisitsitsinik. Ja. Imaanngilaq soorlu perlertanngikkaluarpugut imatut angerlarsimaffitsinni kisianni qallunaamik amigaataasarami taamanikkut. Ja. Niels, taamani qanoq eqqaamaviuk siunissami eqqarsaraangavit? Inersimasunngoruma imatut meeqqakka aqqusaagaqassanngillat. Immaqa qanoq eqqaamavit taamani? Qaammammut ataasiarluta immaqa taamatut ina pissutsit ataatama anaanaga unitaraat. Uanga angaleralik aamma toqunikuuvoq Kaapa, kassekomfur tunuani toqqorluta. Taava uagutsinnut isumaqatigiittugut uagut taamaattorniarata. Kisianni taava oqarsinnaavunga uanga angalamma ilumoortippaa taanna. Kisianni uangaanngitsoq killilersorluinnaq, allateqqinaa inuuneqarpunga inuusuttuuninni. Taamatut aamma soorlu imernerit, nataanerit. Inuusuttut immaqa ukiut tallimat arfinillit taamatut inuuneqarpunga inuusuttuuninni. Qanga aalajangerpit inuunera allanngorsoq? Ataavartumik immaqa aalajangeriartuaarnikuuvoq soorunami takusinnaagakku ajattuusoq taamaaliorneq ila soorlu. Nalunngilara taamaalioreraangama soorlu taamanikkut amaaraangama tammartarama ila. Taava aamma kamaleraangama aamma tammartarlunga. Taava kisianni taamaalioreraangama takusinnaallugu ajattoq. Taava ullut tamaasa unammiffigiuaannarpara taanna kisianni sakkutsinnik amigaateqarlunga. Taava nulia korali 10-11 qimappugut. Kisianni isumaqatigiinnikuulluta qangali qimanniarluta. Aaqqikkiartornitsinni immaqa taanna ilaavoq taamanikkut. Uanga nammineq meeraqarpugut taakku aamma meeqqagut taakku siulliit isiginnaartitsisarnikuuagut tamakkua tunngavigalugit ila. Kisianni taava maanna soorlu taassuma tungaanut aaqqikkiartornermi oqarsinnaavugut suna tamarmi soorlu muminnikuusoq. Taava una eqqarsaatigisaraannarikku una, soorlu uanga utoqqaligama ernittama imaluunniit taqqiitima utoqqarniittunga imaluunniit arlaannik innangasunga pulaarsinnaappara taava angerusutara angisumiitsoq. Ja. Oqaaseq sakkortoq kusanaq. Ja, ja. Taanna siunertaraara ullut tamaasa. Aamma sunniippoq, soorlu meeqqakka tamaasa attaveqarfigivakka, ajoqutitaqanngitsumik, aamma oqarfigisarpaannga qujanartumik aamma. Soorlu. Qujallutik soorlu taama tatigisimagama. Inuunerit ingerlaqqinnikuuvoq. Ja. Taamaappoq aamma immaqa 11 qimakkatta nuliakuara taava allamut aappartaarnikuuvunga. Soorlu immaqa aamma taanna peqqutaasinnaavoq tapersersorujussuugamigit taassuma sutigut tamatigut maani nuliama. Imminut qanoq ikiorsornikuuvit? Paasiniarnikuuvunga uani taama pingaarnerpaaq uani ikiorserneq immaqa tarnip nakersaanngilaq qanma psykologi. Ja. Tarnip pissusaanik ilisimasani. Ja, taamaattumik oqaloqateqartalluni atsisoqitaasorujoq. Tassa taanna allamik sangititsinerpaaq soorlu pingaarnerpaaq ilaa. Kisiannili aamma oqarsinnaanani soorlu oqarsinnaanngilaanga psykologip aaqqikkaanga ilaa. Aamma taama oqarfiginikuuara kisianni uanga piumatissamma tassani sangitinnikuugami tassa taanna. Nielsi, ima inissisimavutit tassa ingerlaqqinnikuuvutit. Qanormi allanut oqarsinnaavit illit aqqutigisimasanniitit massakkut? Taakkununnga qanoq oqarsinnaavit? Immaqa pingaarnerpaaq imminut maanna taqqarsinnaaneq, imminut kukkunersiorsinnaaneq, kukkunikkali natsuerisigisinnaanerit suunersut. Taavalu aamma nalinginnaasumik oqartaraluarpoq immaqa isumakkeerinninneq kisianni uanga sulitutsiga pinngilanga. Immaqa tatiga piumaarpunga qaqugumut kisianni uanga pingaarnerpaatippara uannut, qiviarlunga uannut, soorlu aamma oqaasinnaagaluara maannakkut ippassarnit ajunnginnerusumik isersinnaallunga ullumi. Ila soorlu oqaasinnaagaluarpoq kikkummut atattagaa kisianni uannut atortorujuuvoq uannut ulluinnarsiutigaara taanna. Tassa ullut tamaasa inuunerit oqaatigisartagaatut suliarivat? Ja. Soorunami ila ullut ilaanni nakkarfeqartarpunga, ullut ilaanni immaqa ullut pingasut sinittarfimmiitsinnaasarpungasinnaananga. Kisianni ilaavoq, uanga inuuninni taanna ilaavoq. Akuerinikuuara aamma taamaattoq. Ila allanngortinnaanngisagut, susinnaanngilagut ajoraluartumik ila. Kisianni soorunami alianartittai sunniittarpoq soorlu maani taamaattunik. Kisianni soorunami uani aamma nalligisinnaavunga ajunngilaq periarfissaavoq. Kisianni uani nalliginninnami suna tamaat unitsisinnaannginnami. Taava una immaqa naluara imaattoq soorlu taakkua taamaniina imaattukkut Facebookikkut allakkama imaattoq. Taakkua aamma utoqqatsernerit. Spirali. Ja, spiralimik tunngatillugu utoqqatsernerit. Taava tusarnaariarama, taava killitsimaarama malugisimallunga. Taava soorlu eqqarsaat tikeriataaramiga ila aamma soormi aamma meeqqat maannakkut sumiginnakkit soormi aamma taakku pillugit taamatut ataatsimoorsinnaagatta Kalaallit Nunaanni ila nukerujorujorujorujussuaq pinngissinnaagaluarpoq. Imannak eqqarsarama taamani anivunga uanga taakkuaasiit immaqa meeqqat uanga puerneqarpugut. Taamaattussaannartut taassuma attoraminga taava taama allakkama. Taamani meeqqat pillugit taakku. Tassa illit aamma imminut aqqusaarnikuusatit eqqarsaatigassat. Ja, eqqartukkamut. Nielsi, tassa meeraaninni oqaatigivat toqqissisimananngitsumik pisoqartarsimavoq illussinni. Illit nammineq aqqusaarnikuuat qularnanngitsumik aamma massakkut meeraqarpoq taamatut aqqusaagaqartartoq angajoqqaavisa nuanninngitsumik immaqa sakkortuumillu pisaraat. Meeqqanut taakkununnga qanoq oqarsinnaavit? Immaqa siullermik soorlu angajoqqaajulluni, immaqa angajoqqaanut taanna siullermik angajoqqaajulluni oqippallaalaartarami ilaanni soorlu meeraq arlaannik sulaarpat sukangasumik oqarfigalugu ilaa. Taava aamma maluginikuusara una soorlu uanga nammineq meeqqanut tunngatillugu nipima qanoq, nipeqarnera soorlu uparuartuisutut nipeqarnera soorlu, taava meeraq ingerlaannartumik kiinaa allanngortarpoq, taavalu immaqa misigaluni kukkulluni, ima kukkusaalluni, ila. Taava uanga nuliama maannakkut oqarfiginikuugaminga, ai, nipi taanna atorunnaalaarik, ila, meeqqat takusinnaavatit qanoq ittoq. Taava oqarniartigu angajoqqaat soorunami meeqqat misigissuseqarami aamma ilaa soorlu eqqumaffiginerillugu immaqa qanoq misiginerit. Taavalu aamma soorlu angajoqqaajugaanni taamatut imminut ajortumik pinerit, una taannerit, sunerit, imigassanik pinerit. Ila Taakkununnga uagut nammineq inersimasut nammineq taakkununnga naameersinnaapput, uagut nammineq akissaaffigivarput. Imaanngilaq kikkut sanilit kukkummata, imaluunniit arlaat kukkummata uagut taamatut isertikkaatigut, kisianni uagut uagutsinnut qiviaratta uangaana kukkusunga. Taamaattunga. Angajoqqaatitsinni tassami aaqqikkiartorsinnaapput uanga ukiut 12, 13 inuuninni soorlu taamatut mumikkiartuaarput ingerlanerani taakkuninnga ullormiit ullormut aaqqissinnaaginnami ila. Taava aamma soorlu maanna sianerfitsinni ulikkaarpoq. Meeqqat sianersinnaapput, qujanartumik maanna taamaappoq. Atorluarniarsiuk taanna. Taava aamma uagut avatangiisaasugut taamaattumik takugitta. Ila soorlu unataasumik takugitta. Qisooriaatittarput oqinnerpaajuvoq telefonit tiigitsigit politiinit sianerluta. Tassa taava qanoq iliorpugut ila. Imatut isiginngitsuusaaginnarata taanna pitsoq. Maanna immaqa Kalaallit Nunaanni tuunerpaani taagami ila isiginngitsuusaarpallaarneq. Taamaattussaanertuut isigineq. Immaqa aamma peqqutaavoq ikeriaratta. Ilimagisinnaavit soorlu sumiiffinni ikeriaratta ernumagalugu sianernissaq nalunngikkaluarlugu immaqa ilaqutariit ajortumik tassami ingerlasut. Uanga taanna soorlu, uanga nammineerlunga oqartarpunga soorlu, uanga taanna ilitsinniikkami immaqa qanittukkut maani eqqartugaasorujussuuvoq, nunasiaataasimanerit kiinerani taamatut inissisimasimanerput, suna tamanna oqartussaaginnartaasimanerput. Suli ateratsigit ila soorlu kukkugutta, isiginngitsuusaaginnartigut ajortumik kukkuneqarnerinnginnerutsigut. Soorlu atsiisinarli bussini ikigutta, arlaata piaarineq sakitteerpara. Taava ingerlaannassaaq taanna sakittoq utoqqatseranili. Ila uffali qiviarlunga utoqqatserani qangali qaangitsisoq taanna. Kisianni isiginngitsuusaaraanni soorlu susoqarsimanngitsoq kisiannili ajortoq suli taanna ingerlasoq. Maani ajoraluartumik taanna immaqa pitsaavallaalaarami immaqa. Uanga immaqa eqqartorsinnaavara ataaseq. Imaattumiilluta. Psykologumiilluta. Siulliit ilaanni nuliaraat. Taava uanga taamanikkut allaanerujuugama inuunera. Taava sunaana pillugu oqartoq. Taava uanga imaattup kamappunga ila. Aa, uangaanngilaq pisinngilaq. Taava taamanikkut psykologi oqarfigigami, hej, aniit. Maani taamaattussaanngillat, aniit. Taava uanga paasisooq. Uangaana pisitsaaffiga taamatut. Kisianni kianatigut paasivara ila. Uanga akissitsaaffigaara ineqatikka allat tunumititsanagit. Taanna inersimassuugaluarlunga aamma taamanikkut ilikkakkama ilaat. Sukkulluunniit ilikkarsinnaavara soorlu. Kingusinnaanngisaannarpoq. Kingusinnaanngisaannarpugut ila. Soorlu. Qanittumik aamma aperitittunga, Niels, inuusuttuugavit imaluunniit susarpit soorlu. Taava oqarpugut taamanikkut uagut unataasarpugut susarpugut. Taava qiviarama, soorlu. Upperappasinnaavat qiviarpaanga taava, taamani ajunngippasitsigisigaat tassa. Taamaanngillat. Kisianni ila inuuneq allanngortarpoq tassa taanna. Kingumut eqqarsaatigigaangakkit inuusuttuullutit taamaasimanerit isumakkeersinnaavit? Uanga uani, ja. Suliama aamma, qanoq uannut, suliarinermi ilagigamik inuit ajortumik pinikuusakka ornillugit utoqqatsiffigalugit. Suli tamakkinngilakka. Kisianni ingerlavoq. Aamma utoqqatseraangama qujanartumik tingilluartarpaat utoqqatsiffigisama. Ila uanga inuunermi, Soorlu uagutsinnut qamuuna misigisarput. Uagutsinninngaanniit minnerta isigalita. Suunngitsut isiginerput. Ima taanna nukeqarpallaarsimanermut arlaannullu oqarfigitilaarluni qillik qisooriartarani sakkattoorujussuarmik. Taava taanna imminut qanoq naleqqarneq taanna pingaarnerpaarpaajuvoq immaqa qiviutsillugu maani inuunitsinni, inissisimanitsinni. Nielsi, oqaluttuatit pikkunat taamatut utoqqatseriartortarnerit, nukik suminngaanniit pigiviuk? Immaqa nalinginnaasumik soorlu imaattoq taassuma ingerlanerani, inuunermi allagaarnerani ingerlanerani, taamaattussaannartumik isigivara immaqa, soorlu. Ima soorlu piviusumik, taakku taamani misiginikuusaat qanoq atsigisoq misigalugu oqarfigisarpakka utoqqatserfigalugit ila soorlu. Utoqqatserniaannarnanga asuli qaangerlugu kisianni uanga soorlu misigisarakku, misigisinnaagakku qanoq misigisimasut taamanikkut ila. Taanna pinerillugu utoqqatserfigisarpakka. Utoqqatsereeraangavit qanoq misigisarpit? Eqqissiallattarpugut aatsaat ingammik, uterfigigaanganga qujallutik imaluunniit soorlu. Ajunngilaq qujanaq. Qujagaangata utoqqatsertagit eqqissiallattarpugut tullianullu taava ingerlaqqillugu. Taavali aamma soorlu pisinnaagallartillunga. Ila, pisinnaagallartillunga allanngersinnaasakka, utoqqatsiffigisinnaasakka, utoqqatsiffigigakkit isumaqarnerugami. Imaanngilaq utoqqalillunga susinnaajunnaaruma, aatsaat utoqqatsillunga, isumaqarpiannginnama taanna. Kisianni pisinnaagallartillunga uanga pingaartippaanga utoqqatsiffigisinnaasakka utoqqatsiffigitillugu. Tassa massakkut 58-inik ukioqarputit, ukiut kingulliit qulit sinnilaarlugit inuunerit allanngoriartorpoq. Qanoq misigissutsikkut ippa? Pikkunarneq ila suna tamaat naqqaninngaanniit suliarisassaagami ila, suut tamaasa ajattut misiginikuusat, qaqeqqittussaagamik tamarmik ila taava suliaralugit. Taava kisianni imminut akilersinnaavoq. Soorunami tapersersuisoqarluarivit saninni. Aamma illit aamma taakku nammineq uanga nammineq akissutsaaffigivakka aamma uanga avatangiisit kikkuunersut ila. Uanga avatangiisit ilagumut pigikkit aamma ilagumut pineqatsigut. Taanna aamma pingaarnerpaaq ilikkakkama ilaat. Taavali aamma pisariaqartitsilerluni taakku aamma tunimaaraangat nalunngilara. Taama avatangiisit maani ilisimatigaakka. Ullaakkut iteraangavit taanna pilluarneq. Qanga misigivigit taamatut immaqa? Siulleq. Ja. Ja, tassa immaqa ullulersinnaavara immaqa ukiut arlalitsiginngillat immaqa ukiut arfineq-marluk arfineq-pingasut matuma siorna. Inuuneq taama nuannertigisoq ullaakkut itilluni qungujulluni. Nuliaq takillugu qungujulluni. Meeqqat takillugu qungujulluni. Tassa taanna qujanartumik tassaniippugut maanna. Siullermik immaqa oqarnittut ukiut arfineq-pingasut matuma siorna eqqarsaraanni immaqa ukiut qulit. Taamaannissaa takorloorsinnaanngisapparaluunniit immaqa. Ila uanga aamma imaattornera taamanikkut qanoq taasarpaat. Usoorneq, sangianneq, inuunermi imaqarnikuunermut ila. Tassa taanna ilisarnaatigiinnarpaa imminut naleqanngitsutut isiginermut. Taava maani ilisarnaatigivara uanga naleqarnera uannut naleqartutut isiginninnera qaffannerisimasoq taamatut inuuneq. Nuannersorujuuvoq taama oqarsinnaavugut maani. Maani inuuvunga uanga killiffinni pilluarlunga inillu tassaniippunga. Sangianneq eqqaariarakkit oqaasertalernerusinnaavit sangianneruna taanna suna? Soorlu uanga imatut nassuiartarpara aamma eqqartortarparput. Sangiannerit, usorunnerit, ullaaq ima ullut tamaasa maani raatiukkut, ima ullut ilaanni raatiukkut tusartarpugut ajortorujussuarmik pinnittoqarsimasoq. Ilaannilu allaat toqutisseqarluni soqarluni. Sangiannerit peqqutaannaanik ila. Sangianneruna suliassaq. Sakkortuvoq artornartoq. Kisianni qaangerneqarsinnaavoq. Aamma nassuerutigigaanni. Uanga soorlu. Pingaarnerpaajuvoq imminut uanga nassueruma. Uanga imaappunga. Taava qaangerneqarsinnaavoq. Soorlu uanga aamma suli qaangernikuunngilara ataaseq. Kisianni aamma akuerinikuuara, aamma nuliama akuerinikuuaa. Soorlu itissitigalugu uanga trænerninni akerliserneqarusunngilanga, nuannarisanik sammisaqartillugu akerliserneqarusunngilanga. Tassami ilinikuuara, ila, egoistinera tassami. Nammineq. Allanut ilinagit. Sangiattarneq una qanga imaalivit tassa? Ingerlaqqissuunga qaangissavara. Siulleq nuliakkoraat qimaqqaaratta. Taava allamik appartaarmat kamannikuuvunga, sangiannikuuvunga. Taava kisianni taava aqagukkut unnukkut eqqarsaatigilerlugu. Ila nuannaartussaavara aamma taanna. Tupinnaannartumik nuliakkoraat aappariinitsinni ukiut 26 aapparippugut ullut tamaasa sangiappugut imasuugut. Ila qimappugut. Allamik sammisaqalermat kamakkama, imatut kamarujunngilanga, sunngilanga kisianni kamakkama. Taava eqqarsaatigilerlugu aqagukkut soorlulu tupinnaannartumik tammarpoq taanna. Tammarpoq sangianni. Taava kisianni maani nuliarali aamma atornikuuara aamma. Kisianni tassani ikiortippugut, imaattoq, psykologimik ikiorluarpaatigut tassani. Aamma tammarpoq qujanartumik aamma. Ila nassuerutigigaanni suna ajornartorsiutiginerlugu taava ikiortikkaanni, ikiortissamik nassaarsinnaavugut. Uanga qujamasuutiginerpaarpaaq taama ila taanna tammarpoq. Illiilluni aamma misiginarsimassaaq arlaat katallugu. Ia, oqiik, ila. Taamaattumik oqartugut maani inuuneq nuanneq. Taannaannarluunniit sangianneq peerini. Inuuneq immaqa tassami. Sangianneq ulluinnarni init tusarnermut ila suna tamaat immeramiuk ila soorlu suligima. Sumiikkima suna tamarmi. Tassaniittoorami soorlu. Kisianni taava allanut aamma eqqarsaatit ammarlutik. Soorlu sunut inissaqartitsilerpit? Suna tamaat soorlu uani ineriartornissaa uannut, meeqqanut ernuttanut periarfissaqalerneq, kammalaatinut periarfissaqalerneq, ila, pasillugu sakkunnaarluni arlaannik suujunnaarluni, ila. Tamanut taakkununnga, soorlu inissaqartitsilerluni suna tamaat. Soorlu sangianneq atsiineqarsinnaammat usorunneq. Ila. Kisianni usorunnivik uanga suli taanna qimanngilara aamma. Ilaanni aamma usoruttarpunga. Kisianni sangianneq naamik. Sangiannerlu imigassartaleraanni suli. Tassa taanna ulorianarnerpaarpaaq. Uanga aamma arlaleriarlunga aqqusaarnikuuara taanna inuusuttuuninni. Ja. Inuusuttuuninni ajunnginnerpaaq ilaginikuunnginnamiuk taamanikkut. Kisianni kingusinaagisaannarpoq qaangernissaa. Ja. Ja, taamaappoq. Qujanartumik ila inuunitsinni soorlu periarfisseqqinneqartartugut. Ajunnginnerusumik ilersinnaasugut. Uanga oqanngilanga kukkusinnaananga ila inuunera suli kukkunernik ulikkaarpoq ila. Kisianni kukkunikka nalunngilakka maani suunersut. Sakkortuumik sangiattartit qanoq pisariaqartitsippat, ikinngutaasa oqarfigissavaa eqqissilaarit, ikiortilaarit, immaqaana sangiattartunut qanigisaasit qanoq ilereersinnaappat? Akileriffigisinnaasatit tamaat akileriillutik suna tamaat. Politiit akilerittariaqarpata ajunngilaq akileritsillugit suna tamaat. Ila soorlu. Sangiannik ulorianartigisinnaagami imigassami akigaanni. Taava aattoorutsormi pisoqarsinnaagami. Taava aamma sangiakkaanni imminut pisianngitsutut tamatigut isigisaratta ilaa allanut pisititsisinnaasaratta. Amigaatigalugu uagutsinnut qiviarnissarput. Imminut qiviarneq annernartorujussuaq kisianni takitsuarsi ilooqataasorujussuuvoq, imminut ullut marluk aaqqinnavianngilaq uani ingerlavoq ukiut 12, 13, 14. Suli ingerlavoq. Kisianni nuannaarnerugut taamanikkut imigaanni imaanna. Nielsi, inuuneq ingerlaqqippoq, asanninneq qiviaqqeriaritsigit, ernittaqarlutillu pivutit. Qanoq ippa? Uanga imatut aalajangersimasunga aqaaseqanngilanga imatut arlaannik kisianni ernuttakka takigaangakka tamatigut nipeqataallilluni aqartituun nipilerluni tamatigut nipeqartarpoq soorlu. Takinerit tamaasa imaluunniit aamma maani ukua meeqqakka nukarliit takigaangakka aamma iseraangama taamatut pitinnerit, aqarnerit, tassaniippugut maani, ilaqutariinnaq uanga maannakkut meeqqakkali atasorujuuvugut, soorlu itsiliani immaqa naapittarpugut, ullut 14-ikkaarlugit. Taava uanga maannakkut ilaqutariiaaraasugut, uanga soorlu uanga meeqqakka ernuttakkali soorlu 23-aavugut. Taava weekendini naapittarpugut tamatigut. Tassami sapaatip-akunnera ataasallertarlugu. Qanittunnguuvusi? Ja, qujanartumik. Ataatatut, aataatut, qanoq misigisimanartarpa taanna asanninneq? Pilluarnarpoq atsit nuannerluni, taavalu aamma, suna tamaat eqqartortaratsigit soorlu. Uanga kukkussutiginikuusakka, qanoq iliornikuusakka, ingerlateqqinniarsimasarakkit taakkununnga aamma. Ila ima arlaannik peqarpata eqqartortarparput ammasumik tamaat. Taavalu oqartarluta annersaaneq naamik atortuunngilaq maani. Aamma atussanngilaq. Imaluunniit neqatinneq naqisimanngilaq. Illit taava aamma siunnersuisarputit? Ja. Tassa taanna uanga meeqqanut atortorujuuara siunnersuineq. Soorlu oqartarpunga meeraallunga siunnersorneqarsimagaluaruma ima aamma aataqqusaakki ikinnerisimassagaluarpoq aamma. Uagut, uanga qatanngutinninngaanniit allaanertut immaqa inuusuttuugama uanga soorlu qatanngutinik allat, immaqa eqqissimakannerusumik inuusuut uanga eqqissuitsuullunga inuunikuugama. Kisianni maanna taakkua immaqa ilinniakkakka, taakkua atorpassuarninngaanniit ilinniakkakka, maani ingerlateqqinniarsarivakka, meeqqannut kinguaannullu. Ila. Imaalinngiviuk, immaqa ajunnginnerusumik imaalinngiviuk. Imaalinngiaqqinik. Qanga malugivik taamatut tunniussisinnaanerit tassami sakkortusiartortoq immaqa pitsassiartortoq? Inuusuttunut meeraqarpunga maani inersimasunut meeraqarpunga. Taama taakku allatulli, inuusuttunnguamik aqqusaagaqartarami taanna nuannerpianngitsunik. Taava kisianni oqarfigisarpakka, pingaarnerpaamik soorlu arlaannik aattumik pisinialerit akinnassi qimaaginnarit qanorlu ajunngilaq. Ajunnginnerup taanna, allatut pinissaminngaanniit. Taava tusaasarpaat qujanartumik. Taavalu aamma ajunngitsumik kinguneqartillugu qujanartumik. Tassa taanna malinniit taava immaqa pingaarnerpaat, soorlu siunnersuutigut atullugit pigaagamik qaangertarpaat ajornerusumik pinnatik. Nielsi, saqqummerputit imannak inuiaqatigiinni aamma siunnersuullutit. Qanoq pingaaruteqartigiva misigisimasat oqaluuserinissaat? Taanna soorlu meeraalluni kisimiillutitut misigineq, suunngitsutut, naleqanngitsutut misigineq. Ila nalunnginnakku misigalugu ajortorujussuaq. Akilerittaqarsimagaluarpat, allaanerusumik pisoqarsimassagaluarpat immaqa. Taanna uanga tunniukkusukkiga, aamma ingerlateqqikkusukkiga, soorlu akilerilluta pigitta immaqa ajortut taavalu aamma soorlu meeqqat ajornartorsiutit immaqa arlaannik immaqa ikinnerusinnaagaluarput. Maanna nungutsinnaanngilagut immaqa kisianni ikinnerulerujussuusinnaagaluarput maannaminngaanniit. Taava uannut annertoorujussuuvoq taanna. Aamma imaattutut qamaniitippara taanna, imaattorusullugu. Siaruarusullugu taamatut. Ila isiginnaannginnarsinnaanngilagut tassa. Ila taanna taama oqarusukkaluarpugut immaqaluunniit aamma soorlu immaqa arlaannik aaqqitsivissoqartarpoq. Immaqa uanga aamma kalaallunga ataatsimut aaqqitsivisinnaagaluarpugut, ila taamatut pinneq unitsillissaarlugu. Imaluunniit Nuummiittut tassaarlugu. Taamatut pisoqarsinnaagaluarpoq ila immaqa. Ukkatarineralugu. Ja. Oqaluuserineralugu. Eqqimasumik, ammasumik eqqartornerullugu. Kisianni qujavunga aamma ippassaanikkunni eqqartummassuk Inatsisartuni meeqqanut tunngasut. Ila ulluinnarsiutaavallaannginnami meeqqanut tunngasut eqqartoraat. Eqqarsaq qujavunga, eqqumaffigineqarnera immaqa. Soorunami annertoorujussuusinnaagaluarpoq kisianni ingerlavoq. Immaqa. Suli annerusinnaasutut. Annerujussuusinnaavoq aamma. Soorlu aaqqissuussinnaagatta allanik aamma taanna tassannga tunngasumik aamma aaqqissuussinnaagaluarpugut. Nukeqarnerusumik, nukeqarnerusumillu. Nielsi, imminut naapeqqissinnaasuuguit immaqa meeraaninni, inuusuttuaraaninni. Nielsi taanna qanoq oqarfigissagaluarpit? Eqissagaluarpara oqarfigalugu isallugu. Nielsi, siunissamut massakkut qanoq pilersaaruteqarpit? Maanna uanga inittut imaattoq annertunerusumik soorlu pilersaaruteqanngilanga, inunnera ingerlaterisaassooq kisianni, soorlu ingerlatissavakka, nuannarisakka, taavalu aamma soorlu una maani eqqartugara meeqqanut tunngasut aamma tassannga qaammarsaaqataaneersaritigut pisinnaasara tamaat. Taavalu aamma siaruarterillunga meeqqakka aqqutigalugit soorlu taama. Akileriittarlunga arlaannik suna takugaanga. Taanna siunertarivara. Inuunermi qujamasussinnaaneq qanoq pingaaruteqartigiva? Immaqa aperisimagaluaruma immaqa ukiut 10, 12 matuma siorna oqaatigaluarpugut suna qujasutigalugu ila. Kisianni maanna qujamasinnaqaaq suna tamaat, ila soorlu antanngooqarpunga, meerinngooqarpunga, nuliaqarpunga, uangalu aamma inuuninni ingerlanera soorlu ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq, taava ingerlanissaa taanna aamma nalunngilara uanga nammineq aalajangiussaralugu taama. Kisianni eqqartortarpoq akilikitsunik qanoq qujanartigisoq inuunerput aaqqinniarlugu qanoq iliuuseqarsimagatta. Ila ima ulloq aallartiffeqartariaqaratta uanngaanniit. Soorlu aamma, ila arlaannik susoqarsimappat ingerlaannarluta puiorniaannarnagit arlaannik qanoq iliortariaqarpugut soorlu erninngoruva toquvoq qanoq ungasippallaanngitsumik. Taava uanga puiginnaarusunngilara oqarpunga ajunngilaq ullaaq aallarniiffigalugu imeqqinnianngilanga kingorna. Ila. Soorlu imaattaffiqarluta. Eqqaamasitseqarluta ila inuuneq qanoq pingaartigisoq eqqumaffigisassagut soorunami ilaatigut kiisinnaalaartarpugut immaqalu ilaatigut qanoq iliuppallaanngitsorpugut, kisianni inuinnaagatta kusagatta. Kisianni kingusinnaanngisaannarpugut. Ja, ila. Taava qanoq iliussigullu. Ajunngitsumik qanoq iliussigut nalliuttorsiutigalugit soorlu. Taanna pingaartippara soorlu aamma nulianninngaanniit ilikkagara nalliukkaangatta pinngitsoorani nalliuttorsiutatsigut. Qanorluunniit qatsinillu ukioqalereeratta. Juulli aanaarakasik, juullimut aamma qilanaarsimassuusi? Ja, tassa taama, ja, juulli aamma soorunami allatut tamatta isigisaratsigit uanga aamma juulli nuannarisorujussuuara kisianni aamma ilaqartarpoq aamma, immaqa ullumi, immaqa ukiamma juulleraat kisianni tassami pisinnaanngilaq, akuerineqarsinnaanngilanga. Eqqarsartaraluarpunga taanna juullimi frilaarusulluta. Kisianni qinuannersorujussuuvoq. Nielsi, qujanarujussuaq misigisimasannik oqaluttuarfigisinnaagassi nukerujussuaq tunniuppat. Uagullu eqqaasitsissutigeqqissaarput misigisimagussi oqaluusaqarsinnissassinnik amigaateqarlusi 801180-imut sianersinnaavusi. Nielsi, unnuk manna qujanaq. Qujan. Qujan. Nunukaffisoqatigalugu pingasunngorpat aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.